Salut, bonjour, bonsoir, ça dépend de là où vous nous suivez et l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre. Nous, c'est l'actualité culturelle ici au Kasaï Oriental, l'actualité culturelle. Nous sommes un média qui parle culture et l'émission, c'est l'émission de développement de chez nous. Nous sommes ensemble, n'est-ce pas? Alors, nous sommes au Kasaï Oriental, la ville de Mbuji-Mayi, la ville qui se transforme de jour au jour. Nous sommes en train de faire vivre l'ambiance qui se passe en Mbuji-Mayi et surtout hein, la transformation de cette ville. Mesdames et messieurs, nous sommes au niveau des croisements des avenues, vous les voyez déjà. C'est l'avenue de l'université. L'avenue de l'université est là. Elle quitte Mama Yemo. Mama Yemo, je peux dire même à Katekelaï pour ceux qui sont en Mbuji-Mayi. Cette avenue quitte la rivière Mouya à Katekelaï et ça vient jusqu'au niveau de boulangerie de la Miba. De la Miba, nous sommes au niveau de deux sociétés. Il y a la SNEL, la société SNEL et la boulangerie Miba. Au croisement des avenues, l'avenue des écoles et l'avenue de l'université. Nous allons vous faire vivre l'ambiance en Mbuji-Mayi et comment Mbuji-Mayi se transforme. Cette avenue, elle a été abandonnée il y a longtemps après avoir vécu ce qui se passe à Bipemba au niveau de l'avenue BEM. Nous avons jugé bon aujourd'hui de vous faire vivre l'ambiance ici dans la commune de Kibindi où il y a vraiment la transformation des routes. Hein, sous les mandats de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui est le chef de l'État. Nous allons tous vivre hein, ce qui se passe ici. Merci beaucoup à tout le monde qui nous suit. Bushuwa, nudi nulonda bisanji bietu, bisanji ya actualité culturelle mu Kasai wa balengela bakushise kimino kuli mu Mbuji-Mayi tshimenga tshikulu tshia Kasai okudiba dikala dia tukila bushuwa mwabutusanganyibwa mu masangu manene a njila ibidi, njila wa université ni njila wa école. Njila wa université nene bamona budi boulangerie bwa Miba bwa badi bamanya Mbuji-Mayi ni boulangerie ni société wa SNEL, société wa Nzembo ibidi mwabeu avenue des écoles mwakala kaba bamwendele kudi bantu to nye yawu budi bamumuna ukamwela kabudi motoni kuchilamba avenue wakala budi basubwa nene bonso muna mushindu udi Mbuji-Mayi wenda ukudimuka mu mandat a Fatshi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo udi ushinga bwa kushintulula Kasai wa balengela bakushinta dimini apa nungu atutwele tshibenda tutuya ku stade wetu akashala bungusola udi munkatshi mwagelela menji bwa kumwenze pindie mushindu udi mwikala utengela nuku bantu badi mwabeu bungi buyamba ni katuku tudi tulonda musesu wa école wanumunani bidi bienzeke mu Mbuji-Mayi binganyi malo abanu jina kana bamanube nanku tutwebeje papa uti nenda mwabeu mukulombo wetu wau udi wa mu Mbuji-Mayi emu mwabeu kumpala uvukishi ali emuondo Mwabeu kumubidi kola walengenyi abo bela ukabudi ngwato mubashebe abantu ho beba bintu bya bantu alengela bikolo. Ndodiwambila bantu bonso babakulonda chinganyi. Itwambila bana betu bwane twelela yanu mfumu wetu Tshisekedi Tshilombo tukanda twela twambakasha kakwikaji mfumu mukwabo nanshi anu yeye kiutu bananga betu bonso bana bakasai mujimu. Anguma wa bana betu babikala bakula balesha wa mumwenu wa bidi byenzeka njila nye yawu njila wa université ni njila wa école idi yaha nunku misangela yonso ibidi sufaci tibamuna tubujimbwa tende twedibwa sufaci bana babalonga chanani natumuna ambiance uli mukatshi mwa ditakana apa nunku ku avenue des écoles ni avenue de l'université Isaac Apollinaire Nkola. Yaye tuli bena muntu. Kasai wabalengela bakushinga limino yaye tuli bena muntu. Yaleleli ndyakusenga Kasai wabalengela Kasai wabalengela tuli bena muntu. Kasai wabalengela bakushinga limino yaye tuli bena muntu. Tulwabutana na malandi wa nshinga. Yaye tuli bena muntu. Mbuji-Mayi dividi wa kombilanji. Yaye tuli bena muntu. Kasai wabalengela Kasai wabalengela Kasai wabalengela tuli bena muntu. Kasai wabalengela bakushinga limino yaye tuli bena muntu. Kalonji kamukunane kachibanda. Yaye tuli bena muntu. Wakungoya marenga newe mulwalwa. Yaye tuli bena muntu. Mbandanjika ya bilongo ne bena tubeya. Oyaye, tuli bena muntu. Nenu bena chimena ne bena fwamba. Oyaye, tuli bena muntu. Itaka lya milemba ne mwena nkola. Oyaye, tuli bena muntu. Kaseki wa mulobombu ne bena buja. Oyaye, tuli bena muntu. Kasai wa balengela, Kasai wa balengela, teleja tunambila tuli bena muntu. Kasai wa balengela bakushinga liminu. Oyaye, tuli bena muntu. Mishwambu ya kamanga ne bena chikula. Oyaye, tuli bena muntu. Wakumarunzu masunzu ne chaba mulo. Oyaye, tuli bena muntu. Wangoyi wa munyoka ya nzengu wa yanga. Oyaye, tuli bena muntu. Momayi wa kanyinda ne bena chijiba. Oyaye, tuli bena muntu. Wakumyabi ya kalunda ne kundekesha. Oyaye, tuli bena muntu. Mukodila mwena mpenga ne mwena kalubi. Oyaye, tuli bena muntu. Kasai wetu musibwe, Kasai wetu musibwe, leleo ngakusengi uli chetu chintu. Kasai wa balengela bakushinga liminu. Oyaye, tuli bena muntu. Muketa wa kunde mune mukwakasanzu. Oyaye, tuli Nous sommes au croisement de l'avenue des écoles et l'avenue qui entre vers Kalenda Mudishi, une école que le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo avait étudiée ici au Kasaï oriental, pour prouver que c'est un Congolais qui a étudié, qui était quand même ensemble avec ses frères et sœurs. Alors ici, là, cette avenue part jusqu'au niveau de l'école où il a étudié et l'avenue des écoles est devenue une route de contournement. Une route de contournement parce qu'on est en train de travailler la nationale numéro 1, et les tronçons compris entre Tshilamba, donc Tshilamba jusqu'au péage de l'ouest. Alors on est en train de travailler à des grands travaux qui se fassent là. On a fermé la route. Quand on a fermé la route, nous avons pris maintenant cette route des écoles comme une route de contournement. Tout le monde, les engins, des grands engins, des véhicules, tout ça passe par ici. C'est pourquoi vous voyez l'engouement. Mais des fois même, ça arrive que ça puisse se passer aussi des embouteillages. En tout cas, c'est pour vous dire qu'au Kasaï oriental, il y a un changement qui s'opère petit à petit sous les mandats de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pas seulement au Kasaï oriental, ça se passe sur toute l'étendue de la RDC. Nous prenons quelqu'un de marque, c'est un journaliste. Il va aussi nous expliquer dans cette émission Développement de chez nous. Monsieur Richard, bonjour. Bonjour, monsieur le journaliste. Voilà. Et ici, nous sommes où? Ici, nous sommes au croisement des avenues des écoles et l'avenue qui mène vers l'Institut Kalonda Mudishi. Voilà, l'avenue qui mène vers l'Institut Kalonda Mudishi. Quand vous citez cette école, ça vous rappelle quoi? Et qui? Ça nous rappelle l'une des écoles qui a pu accueillir l'actuel chef de l'État comme élève. Il était ici dans son plus jeune âge, il a appris ici à l'école. Le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi a étudié à l'Institut Kalenda Mudishi. Avenue des écoles, avenue qui mène vers Kalenda Mudishi, ces avenues étaient abandonnées, délaissées, il n'y avait rien qui se passe. Aujourd'hui, vous voyez que toutes ces deux avenues sont asphaltées. Qu'est-ce que vous avez comme joie? Quelles sont tes impressions? Bon, mes impressions sont très très bonnes parce que aujourd'hui la population que vous voyez ici, elle est en train d'aller de gauche à droite. Il y a une fluidité dans le passage ici. Auparavant, à pareille heure, aux heures où nous tournons cette émission, les routes étaient quasiment désertes. Il n'y avait personne qui passait. Et pour prendre même la moto, venir de ce côté, c'était tout un problème. Les chauffeurs taximens ne voulaient pas venir, tout simplement parce que c'était un coin reculé, c'était un coin fermé. Les routes où il y avait tout, les routes n'étaient pas asphaltées. Et venir de ce côté ici, c'était risqué. C'était risquer sa vie. Alors maintenant, on est là, on tourne, on vient, on fait ce qu'on est en train de faire comme interview. Les gens, vous voyez, les véhicules passent. Cette route est devenue, à ce moment ici, l'avenue des écoles est devenue comme la nationale numéro 1. Voilà. Parce que c'est elle, aujourd'hui, qui sert des routes de contournement. Comme la nationale numéro 1 est actuellement en chantier, Les véhicules passent par ici. C'est pourquoi les gens, vous voyez les gros camions qui passent. Et c'est très bien. Donc aujourd'hui, c'est plus que le développement parce que les gens peuvent passer sans problème. Voilà, c'est le développement de chez nous. Nous sommes là pour vous servir. Bushuwa, tudi aha nunku mu Mbuji-Mayi apa tudi mu masangu a avenue des écoles ni avenue udi uya ku tulasa twakalenda mujishi tulasa twakalenda mujishi ntuvu mfumu wa ditunga mulonga lasa munu we mukasai wemba kunuambile ni mwana wa mukasai nkongole wa chabushu mwena kongo wa chabushu uvu mulongo kalenda mujishi netunuenzela émission akalenda mujishi bwana ni kumunekola bon hatu twakulaha mintumbile yonso ya minene ya mikesa ivu ifuma dia momwe dia tshilamba kuluseka lwa katanga ni miaba mikuabu badi baluilana mu avenue des écoles mu bwalu kimunjilu udi mushala bua mpindieu bualu mbakanga yinka badi munkatshi mua dienza midimu minene ya kuakaja njila bua ne alua njila munene udi bantu bonso ne tshia bua kuyila donc bu mudi bamukanga mashinyi a bungi akadi alonda njila manga yila ku Kasavubu mudindadinda hadi embouteillage wa dikema utudi ku Tshinsansa nunku twasikilayi tudi angu tunuleja tuyabatana mpindieu ku Tshilamba nyine munene. Tuli bena muntu itaka lya milembe ne mwena nkola oyaye tuli bena muntu kasekiwa mulobombu ne bena buja oyaye tuli bena muntu Kasai wa balengela Kasai wa balengela. Tuli kundekelu kwa avenue des écoles mwabudi ubwelela mu avenue nationale anyi route nationale numéro 1 tudi ni papa mwabeu udi mumanye henda Mbuji-Mayi mumanye muvu Mbuji-Mayi udi utwambile mushindu udi umuna papa wetu awu. Wetu wa papa. Udi umuna image wa Mbuji-Mayi lelu ni makelela bidi bikwambile kuchinyi? Bindie Mbuji-Mayi lumweke ne Mbuji-Mayi kumpale kavu Mbuji-Mayi Mbuji-Mayi wamweke ne Mbuji-Mayi bufaci udi tusanka tulombele faci Nzambi wikale koku bwana Mbuji-Mayi ashala ville mukadi ushala ville. Avenue des écoles udi mumanye kasiku diba kayi? Ah, mumumanye depuis kukala tukadi balela ne bana katu banji kulela tovwana mikidi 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 lelu ewu ngunzuluku ukadi umweka ne to tukadi mu ville. Munzuluka pamwela kabudimbu. Bela kabudimbu nkutshala lampadaire bua bela balongolola kabidi njila wa munena bwana bishala mpindie ville menemene. Mpindie bobo kuambila bua faci tshidihebe mua kuambila bantu ba faci. Ah, ba faci muntu muwote tudi tumushibayi uno mwana memu muvala muchada. Udi nende. C'est fanatique. Faci beto nyenga yenda mabe mukwantumbula faci be. Yonso yeye ngu champion. Champion. Ah. Ok, twasikijila wabonyi papa. Ah. Tatu wetu awu. Wetu awu, wetu awu. Wetu awu jina je bangani? Tanjile njijano ngongolo. Mwabetu jihenyi? Mwabetu junjilo ya intervention. Njeu nudi bamumune bishi njilo ya intervention vu bishikala mpinjeu jibishi? To njilo ya intervention uvu munyango kabikola bantu bendela mu bitochi tutusakidila Felix Tshisekedi Tshilombo bua tshintu tshidi mutuenzela mugongo mutunanga bikola aki president wetu wati mwala Yesu. Ah. Wachinganyi tuone mwala Yesu. Bwalu muntu jingi jinanga. Ah. Jinaje na jimweka kuchinyi? Kuchenzeji. Munoenzele chinyi munoe mu Mbuji-Mayi. Ah, mutuenzela njila. Et puis sa makula mayoka mishinga. Bana balongo tulasa twachanana. Binusankishe bikola. Ah, bibi tusankishe bikola. Ah, ok, twasikijila wabunyi. Voilà, nudi bumvua badi bakula mbana betu ba mu Mbuji-Mayi badi baleja wabo mwenenu par rapport wa bidi munkatshi mua dienzeka donc midimu idi yenzeka munuemu idi isankisha bantu badi basanka bua mushindu udi Mbuji-Mayi wenda udi transforme tshi tshisankisha bantu kabidi ntshiani kabiena bienzeka mu Mbuji-Mayi nkayamu to bidi bienzeka partout RDC mujima we muyo Katanga badi benze midimu ku Lubumbashi benze midimu ku Lualaba sud est wa ditunga ouest wa ditunga Bandundu Bandaka bionsu badi benza kuli Faci Beton udi wenza bua disanka dia mwana wa mwene Kongo Faci mwene Kongo mushiwashiwala udi bantu bonso bamanyi muno munu batu babikila Faci ni Faci be Beton. Faci be Beton. Mukantombolo be Beton. Momayi be Beton. Twasikijilayi.